Uy, salud. ¿Qué es? ¿Qué es? Caballo. Duro, duro, las iguales. Cerdito. Burrito. Pero fuerte, que no escucho. Caballo, perfecto. Gallo. Pato, perfecto. Ahí están pilas. Como un chivito, una cabrita, ¿se acuerdan? ¿Y esto? Eso, muy bien, Valentina, pollito. Pollitos. Duro, duro. Muy bien. Ahí están contestando rapidísimo, Melissa, a ver. León. León. ¿Qué era? ¿Se acuerdan que se trepaba en los árboles?